Azul fell-akent, azul fell-awen. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Ḍemɛeɣ deg waṭas yid-wen i tellam da, neɣ ara tilim da, ad tebɛem ayen nesɛa ad t-id-nini i wass-agi. Taqsiṭ n wass-agi, ad awen-tt-id-fkeɣ kan akkagi, mebla isawalen, u daɣen ur ttiliɣ ara, nniɣ-awen-d tameddit-agi-nni, ussan-agi yakk ur ttiliɣ ara ɣef ttɛeggiḍ, ssarameɣ ad yi-tfehmem. Ihi, makken i d-nniɣ, aql-aɣ nuɣal-d i wakken ad d-nawi tiqsiḍin. Medden stufan, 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 qqaren wa yestufa, wa yufa, wa yerwa tilufa. Akka. Ihi, d ayagi. Tagi d yiwet i d iyi-d-yuran, as-qqaren tenɣiḍ argaz-im. Yemmut urgaz-is, ad t-yerḥem Rebbi, nnan-as tenɣiḍ. D acu-tt teḥkayt-agi? Ad s-iniɣ, ccah yehwa-yam, rnu ma yuɣal-d ar ddunit, ɛiwed kemmel-as. Nɣiḍ i tikkelt nniḍen. Tameṭṭut-agi-nni tenna-k, nekkini ur d-yuɣ wara, xeddmeɣ, ɣriɣ, cebḥeɣ, ulac d acu i d iyi-ixuṣṣen. Akka. Tessen yiwen, tenna-d, uɣaleɣ tedduɣ yid-s, nteffeɣ, imi i s-ɛeǧbeɣ nezweǧ. Tenna-d uqbel zzwaǧ, argaz-agi-nni yessebgen-d iman-is belli ulac tin i d-yifen di ddunit-agi. Yenna-d belli ur ttendemmayeɣ ara mi ara iliɣ yid-s. Yenna-d belli tudert i ttɛiciɣ lakk d imawlan-iw, ayen i lliɣ xeddmeɣ-t uqbel, d akken ara tkemmel ddunit-iw, ulac d acu ara ibeddlen. Tenna-d ferḥeɣ, umbeɛd ass-nni fi nezweǧ, ruḥeɣ, yewwi-yi zedɣeɣ deg uxxam-nsen. Tenna-d walaɣ belli argaz-agi-nni yeskiddib. Yakk ayen i d-yenna ad iyi-t-yexdem uqbel zzwaǧ, ur t-yexdim ara. Tenna-k ihi, ussan imezwura susmeɣ, sin akkin tamɛict tuɣal texṣer. Acuɣer? Xaṭer idrimen i tesɛa nettat, yewwi-yas-tent wergaz-agi-nni. Ad ten-yawi, wa ad iruḥ ad iṣerref ɣef tlawin nniḍen. Tenna-d yesserwa-yi lemrar. Bɣiɣ ad d-arweɣ, yenna-yi-d uli nexdem s dderya. Aql-ikem thennaḍ s uqerruy-im, ad d-ternuḍ ad d-tarweḍ, ad d-tawiḍ ḥaca lehna, ccwal i leɛmer. Ok? Tenna-k ihi, umbeɛd qqimeɣ, ṣebreɣ, susmeɣ. Tenna-d sin akkin, argaz yuɣal ur d-yettnejmaɛ ara s axxam. Nekkini qqimeɣ ar imawlan-is, netta ad yeffeɣ melmi s-yehwa, ad yekcem melmi s-yehwa, mi t-steqsaɣ ur yi-d-yettarra ara. Tenna-d ihi nekkini, dayen, yewweḍ. Tewweḍ tfidi s iɣes. Dayen, wwḍeɣ almi d ulamek ṣebreɣ, almi dayen ur zmireɣ ara yakk ad ṣebreɣ. Tenna-d tamɛict i lliɣ sɛiɣ uqbel ad zewǧeɣ truḥ, idrimen i jemɛeɣ uqbel ad zewǧeɣ yečča-ten yirkelli. Tenna-k à chaque fois i d-yini awi-d ad xedmeɣ apruji, tenna-d idrimen-iw ruḥen, ur walaɣ apruji, ur walaɣ acemma. Tenna-d ihi, nekk d acu i xedmeɣ? Nnuɣeɣ yid-s zdat imawlan-is. Tenna-d zdat yemma-s, zdat baba-s, zdat watmaten-is. Bdiɣ ad ttɛeggiḍeɣ, bdiɣ ad ttsuɣuɣ, ad s-qqareɣ kečč mačči d argaz, keččini txedɛeḍ-iyi, keččini akka, keččini akka. Tenna-d ulac d acu ur s-ǧǧiɣ ara. Tenna-d argaz iruḥ, ur yi-d-yerra ara awal, yekcem ar texxamt, yeṭṭes. Tenna-d imi ruḥeɣ ad t-id-ssakiɣ i wakken ad yečč imensi, ufiɣ-t-in yemmut. Dɣa axxam-nsen ay d-qqaren d kemm i t-yenɣan. Medden akk ad d-qqaren d kemm i t-yenɣan. A Sonia, ini-yi-d amek i t-nɣiɣ. D'abord, ur lliɣ ara yid-m mi t-tenɣiḍ, i wakken ad m-d-iniɣ amek i t-txedmeḍ. Meɛna acuɣer i ttaḍsaɣ? Xaṭer ula d nekk nnan-as ssneɣ argaz-is. Nadia Batou, mačči d yiwet. Mkul taǧǧalt yellan di ddunit yemmut wergaz-is, qqaren-as d tameṭṭut-is i t-yenɣan. Mačči ḥaca kemmini. Kemm, ayen i d-tenniḍ, tenniḍ-t-id axaṭer yeččur wul-im. Tqebreḍ. Isumm-ikem akk, ulac d acu i m-d-yeǧǧa. Ok? Yerna idrimen-im iruḥ yettṣerrif-iten ɣef teqcicin nniḍen, ɣef tlawin nniḍen. Am akka i d-tenniḍ, tfaqeḍ-as, ur twalaḍ, ur tqubleḍ ayagi-nni, u mačči d ayen yenker. Akka, yenna-yam ma iɛǧeb-am qqim, ma ur m-yeɛǧib ara ruḥ ad truḥeḍ. Kemmini, imi tɛeggḍeḍ fell-as, qqareɣ-d nettɛeggiḍ akk, nettnaɣ akk. Tameṭṭut ad d-yini n leɛmer nnuɣeɣ d wergaz-iw, neɣ argaz ad d-yini n leɛmer nnuɣeɣ d tmeṭṭut-iw, yeskaddeb. Yeskaddeb. Ulac deg-s ayagi-nni. Acuɣer i qqaren ixxamen ar daxel i selɣen? Tawwurt-is yennan err-iyi ad rreɣ lada. Xaṭer kan ad teǧǧeḍ tawwurt tebraraḥ, kra n wayen yeḍrun deg uxxam ad t-yawi waḍu. Akka? Ad slen akk lɣaci. Ihi, kemmini, ur teɣliṭeḍ ara mi tennuɣeḍ yid-s zdat imawlan-is. Tebɣiḍ ad ten-tesḥeḍreḍ. Tebɣiḍ ad tesɛuḍ inagan belli atan mmi-twen-agi-ni, walit amek i lliɣ, walit amek i yerra. Yeskaddeb-am, tuɣaleḍ d kemmini i yettṣerrifen fell-as. Nekk qqareɣ-d irgazen i fi ttṣerrifen tlawin-nsen d rrxas. D yir, mačči d argaz. Mačči d argaz. Argaz ara izewǧen, ur ixeddem, ur igeddem, d tameṭṭut-is ara ixeddmen fell-as, wa s-yettaker idrimen i tmeṭṭut-is, a s-yettekkes ccehriya-ines, tajernant-ines, wa s-yini ma ur m-yeɛǧib ara lḥal atan uxxam n baba-m, mačči d argaz. الرجال قوامون على النساء. D acu d lmeɛna-s? D acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s, d argaz ara ixedmen ɣef tmeṭṭut, mačči d tameṭṭut ara ixedmen ɣef urgaz. Lmeɛna-s, d argaz ara yesseḥbibren, ara iḥarben ɣef tmeṭṭut, mačči d tameṭṭut ay yesseḥbibiren ɣef urgaz. Tezzenz ddheb-is, tezzenz axxam-is, tezzenz ṭumubil-is, tezzenz kullec, yeqqim-d kan ad tezzenz iman-is. Iwakken monsieur ad yečč ad isew. Akkagi i llan. Ad twalim di Facebook les annonces-agi-ni yakk de mariage, ad walin nekkini di leɛmer-iw 40 sna, nekk di leɛmer-iw 50 sna, nekk di leɛmer-iw kda u kda, mazal ur zwiǧeɣ ara, ttqellibeɣ tameṭṭut yesɛan axxam. A nnger-ik ma d kečč i d argaz. Hatan, hatan d acu i xeddmen. Tameṭṭut imi s-tehder zdat imawlan-is, tehder-as i wakken ad t-id-rren s abrid, ad t-id-rren ar lɛeql-is, ad s-inin qqim ad teqqimeḍ. Henni iman-ik. Les admins, kecmet-d s les admins deg leɛnaya-twen. Ur d-keččmet ara s yismawen-nwen, xaṭer ass-agi-ni aql-i ad ttwaliɣ daɣen uɣalen-d yizan. Ihi, nettat imi s-tenna akka, netta imi yekcem, yeṭṭes yemmut, yemmut axaṭer yeḥbes wul-is, yemmut axaṭer yewweḍ-d laǧel-is, yemmut axaṭer yesɛa abɛaḍ n waṭṭanen neɣ lehlakat ur d-yenni ara fell-asen, yeffer-iten d lafuṭ-is. Xaṭer llan aṭas n yergazen helken, ur d-qqaren ara i tlawin-nsen. Ad k-yini neɣ am yini, ur s-qqareɣ ara, axaṭer lukan ad as-iniɣ ad taḍen aɣbel-iw. Ala, tacrikt n ddunit-iw, d tameṭṭut-iw, ad s-iniɣ yakk acu yellan yid-i, i wakken ma teḍra-yi lḥaǧa ad tẓer, ad teɛlem, ad teḥṣu, i wakken ad yi-tɛiwen. Mi ara s-tiniḍ i tmeṭṭut-ik, helkeɣ, ad taḍen aɣbel-ik, ad k-tɛiwen i wakken ad teḥluḍ. Beṣṣeḥ, ma yella ur s-tenniḍ acemmek, nettat ad tessalay, ad tṣubbu, ur teẓri d acu yeḍran. Umbeɛd, ad s-teqqar argaz-agi d yir netta. Nettat tenna-d idrimen yewwi-ten, yettṣerrif ɣef tlawin, ur ẓriɣ ara kul ass awi-d, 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 awi-d. Ama ahat argaz-agi yehlek, yettdawi s tuffra, ur s-yenni ara i tmeṭṭut-is, yessetḥa ad as-yini helkeɣ, xaṭer nekni ɣur-neɣ d lɛib ad yehlek wergaz. Argaz ma yehlek d axxam i yeɣlin, akkagi qqaren. Maca, argaz-agi d acu yexdem? Yewwi akk idrimen n tmeṭṭut-is. Nekk ur ẓriɣ ara, ur lliɣ ara yid-sen bac kan ad wen-d-iniɣ yehlek uqbel. C'est juste des suppositions. Ok? Amer ahat yehlek, ur yebɣi ara ad as-yini helkeɣ. Yeqqar-as kan awi-d ad xedmeɣ les projets. Umbeɛd, ulac, apruji ulac, idrimen ruḥen, ifarisen d isenfaren, ulac d acu d-yellan, ur d-ḥdiren ara. D ayagini i yesserfan tameṭṭut-agi, am akken i d-nniɣ, axaṭer teqqar-d argaz-iw yettkal fell-i, d nekk kan i ixeddmen, nekk kan i d-yettawin idrimen, nekkini kullec, imi ɛyiɣ, ruḥeɣ ad t-nnaɣeɣ, argaz ikcem ar texxamt ad yeṭṭes ur d-yuɣal ara. Daymi s-qqaren medden d kemm i t-yenɣan. Am iniɣ, lukan d kemm i tqebbaḍ lerwaḥ, lukan d kemm i d Ɛezrayen, tili tesnegreḍ ddunit. Tili tenɣiḍ acḥal aya. Asenf-im yerra ddunit-im d lemrar. Acuɣer ara tarǧuḍ alamma d ass-a? Yemmut, axaṭer qqareɣ-t-id yal tikkelt, aṭas n lehlakat i yellan n tsusmi. Ur sen-tḥulfuḍ, ur ten-tẓerreḍ, ur sen-tettfiqiḍ. Alamma temmuteḍ. Argaz-agi-ni, mačči d kemm i t-yenɣan, kkes aɣbel i wul-im. Uqbel ad kem-yissin, uqbel ad yezweǧ yid-m, asfi d-ilul, uqbel ad d-ilal. I s-yura Rebbi melmi ara yemmet, melmi ara yezweǧ, melmi ara yemmet. Xas d tayeḍnin i t-yuɣen, ass-nni ad yemmet. Xas yeqqim d anubi, d ambur, mačči d anubi, anubi adolescent, ambur célibataire. Xas ur yezwiǧ ara, teṣṣuni-d ssaɛa-ines lweqt-nni, ad yemmet. Ihi, fiḥel ma tesnuɣnaḍ iman-im, win i m-yennan tenɣiḍ, in-as iyya-d ihi, heggi iman-is ad t-tebɛeḍ. Akken i qqareɣ nekkini. Ok? Ur ssaḍan ara iman-im, ur sehlak ara iman-im, ur d-qqar ara diri-yi nɣiɣ argaz-iw, mačči d kemm i t-yenɣan. Les culpabilités-agi-ni daymen zgant. Akka. Mačči tin umi yemmut wergaz-is, ad s-tini d nekk i t-yenɣan. Mačči tin yesɛan argaz-is yemmut, ad s-tini lukan ur nnuɣeɣ ara yid-s ur yettmettat ara, lukan ur s-d-nniɣ ara lehdur-nni ur yettmettat ara, lukan, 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 lukan. Am akken neqqar zik-nni. Lukan ad nejmeɛ lukan, Lezzayer ad tuɣal d Marikan. Zeɛma tecfam-as neɣ xaṭi i wawal-agi-ni? Nekkini ad am-iniɣ, ur tenɣiḍ argaz-im, ur qrib, ur ɛla ḥal. Kemmel ddunit-im. Nutni am xeddmen akkagi i wakken ad testagniḍ, i wakken ad tḥebseḍ, ad teblukiḍ, ad tuɣaleḍ ad tɛeddiḍ ddunit-im yirkulli, kemmini d aḥebbar, kemmini d axemmem, kemmini ad tnadiḍ amek ara d-tessufɣeḍ iman-im si yir meslay, yir lehdur i kem-ittabaɛen. Ha-t-an ihi, tagi, nniɣ-am-tt-id i kemm, u nniɣ-tt-id yakk i tlawin i yellan akkagini am kemmini, ttḥulfunt iman-nsent belli nɣant irgazen-nsent, ad akent-iniɣ d Rebbi i iḥeggun, d Rebbi i ineqqen. Medden ruḥen ar la marche, kecmen ad ṭṭsen, mmuten, lḥirak i ten-yenɣan. Medden ččan imensi, kecmen ad ẓẓallen, ɣlin, mmuten. Kul yiwen amek i s-yura, kul yiwen melmi ara d-ɣli twerqet-ines. Mačči d kemm i iɛeggḍen fell-as. Ahat Rebbi yura, xaṭer acḥal iseggasen i tɛaceḍ yid-s, kemmini teṭṭfeḍ, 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 tessusmeḍ, asmi d-tneṭqeḍ yemmut. Wi d-yennan mačči d netta i yenɣan iman-is, axaṭer yessetḥa, ulac anda yerra aqerruy-is. Anda teẓriḍ d acu i yessebleɛ neɣ d acu i yexdem? Kan texdimem l'autopsie, ad teẓrem d acu ssebba lmut-is. Mais, maca, timetti-nneɣ nettqellib daymen tacemmaɛt f ayeg ara nɛelleq uguren-nneɣ d wayen nesɛa. Sḥassfeɣ, ad t-id-iniɣ, nniɣ-t-id yakan acḥal tikkal, ma ur teslim ara, ruḥet anda nniḍen ad tafem les vidéos gezment. Ha? Qqareɣ-t-id diri-yaɣ. Ula d nekk ttekkiɣ gar-awen, mačči kenwi diri-ken, nekkini diri-yi. Diri-yaɣ, nettɛici i medden, ur nettɛici ara i nekni. Nutni i m-d-yennan tenɣiḍ argaz-agi-inem, nnan-am-t-id i wakken ad teqqimeḍ ad tɛiceḍ ɣur-sen, ad tṣerrifeḍ fell-asen ula d nutni. Ah, ad tḥulfaḍ iman-im coupable, tdenbeḍ, i wakken ad teqqimeḍ ṭul ddunit-im ad tfurniḍ. Nekk am iniɣ, ruḥ ad truḥeḍ ar ccɣel-im, uɣal ar ddunit-im i telliḍ d taqdimt. Argaz-agi d kemm i t-iɛacen, donc ulac acu ad twerteḍ ɣur-s, ulac acu i m-d-yeǧǧa. Yeǧǧa-yam-d lbaraka. D aya, am d-iniɣ, am d-ifk Rebbi ṣṣber fell-as, axaṭer akken yebɣu diri-t, akken yebɣu tesɛeddam tallit ur temsefhamem ara, llan waktayen. Llan waktayen, les souvenirs llan, lhan neɣ diri-ten, ad qqimen. Ssiweḍ-as ṛṛeḥma, teǧǧeḍ-t ad yesteɛfu, tkemmleḍ adlis-agi-nni, tɣelqeḍ-t, ruḥ ad telliḍ wayeḍ. Ma yella tzemreḍ i yiman-im, am akken i d-qqareɣ yakk i tlawin, ur teḥwaǧeḍ ara argaz. Axaṭer aql-ikem tjerrbeḍ, wagi tḥemmleḍ-t, telḥiḍ yid-s, iɣenna-yam-d, iwwi-yam-d avyulun uqbel zzwaǧ, ass n fi tzewǧeḍ, twalaḍ d acu i yellan, d acu i yeḍran, d acu i iɛeddan ɣef uqerruy-im. Ihi, ur ttaǧǧa ara medden ad m-mlen amek ad tsedduḍ ddunit-im, ur ttaǧǧa ara medden ad kem-ḥazen s umeslay, axaṭer ad tḍeggreḍ aṭas iseggasen, ad teqqimeḍ kan ḥanun zanun nnig lkanun, ad teddawareḍ kan din, ad tlummeḍ iman-im belli d kemmini i diri. Akka, ha-t-an ihi, d ayagi kan ara m-iniɣ, lukan i nneqq irgazen-nteɣ, am akkagi d-nnan, lukan yakk mkul tameṭṭut i yenɣan, i yemmuten wergaz-is, umi yemmut wergaz-is, nettat i t-yenɣan, tili ad truḥ ad tezwir deg yiɛdawen-is. Acḥal i yellan nekkini dagini, ils veulent ma tête, am akken neqqar. Lukan i neqqaɣ, sɛiɣ le pouvoir-nni, tili ad zwireɣ deg-sen, ad ten-snegreɣ yiwen yiwen. Mačči d argaz-iw i ḥemmleɣ ṭul ddunit-iw ara nɣeɣ. Ok. Ha-t-an ihi d acu ara m-iniɣ, am d-ifk Rebbi ṣṣber, kemmel ddunit-im, txedmeḍ leqṭen i yimezzuɣen-im, win i m-yennan tenɣiḍ argaz-im, in-as ccah yehwa-yi. D aya. D argaz-iw, raǧel-iw ana mulatu. Akka? D argaz-iw, yehwa-yi ad t-nɣeɣ, ad nɣiɣ-t. Ccah yenɣa tamɣart. Ha-t-an ihi d acu ara m-iniɣ, ur ttagad yiwen, ulac win neɣ tin ara ibedden yid-m, ara tafeḍ di tegnit n ddiq. Xdem kan d acu m-d-yenna uqerruy-im. Tanemmirt-nwen yakk akken ma tellam, imi d iyi-d-teffrem, ssarameɣ d akken ayen akkagi i d-nniɣ aṭas ara t-ifehmen, ilmend imi nekkni diri-yaɣ, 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 am akken d-qqareɣ, nettqellib kan anwa umi ara nɛelleq uguren, ad nɛelleq leɛyub, ad nɛelleq, nettaf-d, nettnadi kan win ara nesseḍlem. Ha-t-an wawal i d-ttnadiɣ. Tanemmirt-nwen ihi, ttḥadaret iman-nwen, ar tikkelt nniḍen. Ar tufat.